Kevar, daouz war zo da estoli e youl e brezonek. Un doare start, youlek, liamet ouz un urs, pe un doare gouanor, seven a wechou, prestor da vachata. Hizio e gomzim eus ar youli start an vet divez an arwanta start. Un nebeud reolennoù zo da heulian. Unan, an amzer da zon pe bont ragor eo a ranker ar veran evit estoli ar youl start. A lese e teu an droien vrudet ur bannespo pe ur banne a yelo ganit a dalvez kemen a fellout a radit kaout ur banne. Dao, derenellou resiz a ya gant ar youl start. En un lavarennou eo brudet ra vezo digabest va bro. Un tamm nebeut brudet eo da. A koulskoude en deus an evelepster. Ra vevo, da vevo. En iz lavarennou eo ma a zo ar skorel reiz. Fellout a radin ma chilaoui ouzin, gortoz a ran maspo e chuet da labour. En olz e gwezioù-se e vez erlerkiet ar skorel gant na. Fellout a radin na rikeze, na vevo. Tri. Verbou a troyennou resis a c'houlenn an amzer da zon, pe bont ragor, evel fellout, mennout, gortoz, pedi, evit ma, gant ma, salv ma, hag ur bern reoal. Deskiñ a ran va c'hemadurioù evit ma vo brao va brezonek. Kemer a rin pers gant ma vo ur priz. Salv ma vo ranet ar videoman gant or. A mardor be plijet gant ar videoman, lezit ul like hag un eveziadenn dindan. Ha el gevar, an a zizonjit ket, brezonegan.